Ассаламу алейкум, қайырлы кеш достар. Алдарыңызда Toyota Forerunner 2013 жылы 109 000 пробегте лимитед комплектацияда кешкі сауда Ақтау қаласына Қайрат ағамызға. Көліктің VIN-кодын көрсетейін, историясын. Бұл көлікті уже алып жатыр. Қазадат қысын береміз. Бергенде карточкасына аударып отыр ақшасын. Көлік по салону жағдайы 106 екен, 109 деп қателесіп кетіппін, кешірерсіздер. Жақсы көлік, историясы утопленник, бірақ қорап шіріп кеткен көлік емес. Астарымыз аты көрсін, кімде қызықтырып жатса, бағаларын осындай Forerunner немді, мыналар көп емес, мына жақта аз да. Ана рестайлинг 2013-тен ары қарай нелер көп та. 17 000 долларға алып жатыр көлікті. Белый джемчик, лимитед, утопленник, бірақ қатты татпасып, қорап шіріп кеткен емес, в общем, бір сөзбен айтқанда. Қайрекен звондақ болып жатыр өзі. 4 объем, 106 мл. Осылай, кешкі сауда. Бұйырса алып жатыр болсын. Авансыз береміз. Карточки жіберіп жатыр болсын. Карточкасына сразу. Ал оң болсын, құтты болсын, Қайреке, көлігіміз Ақтау қаласына.